kuva akemba akamanya ino DJ bana DJ kuba kaliwo wanti songa rumanga buku wanti jebule wanti Haji, polo. Mutabani wange Ahmed gana amaina agandi nsinze kugagemera wano soikiriza nkwete eri Ahmed abakulembeze abali wano bakulembeze banange sebo kansala bakansala chairperson w'abavuka ba promoter mwena nindugu wange onkolere mukwa wakantuka muketa kyako kakapera baba wange malagandeka nze wana logo era mbutuufu nife abakulira ku mpaka nabaire nsoma ekitabo kya Alexi Dr. Kazungu ekyasomye kyeyandise from zero kyandagira erala abantu ab'emyaka egy'ennyuma bye babiseemu n'ab'essaawa zino bye balikola ki bye bali kubitamu. Ndakuba okusiima mutabani wange Ahmed ntera ino communicating naye yankobera byaba ali kwenda namwiramu yambuuza kire namwiramu yankobera kyali kwenda okola namukobera kituufu obabbe so mubawo ku bavubuka abaneegayire ino okuneebuuzaaku n'okutambula nabo ali amanga them era okwebaza okuba n'ebirowoozo ebisobola okugayita ku iwanga niiza okuba nga osobola okunkozesa ekyo kyoba okoze eki kyoba oyenze. Ndakubeebaza olw'omukwano gwe mwidde okulaga munaimwe era mwidda kunsonyiira bwe mbaire ntyayimaawo ababaire tibeemereire niyinza okuba nkozesaamu olulimi oluzito aye mbaire ndikwenda musituke oba oli awo muyinza okuba zeena niyinza okutandikira awo omukwano gweninaku ne Ahmed kuba tube twaganana mu ngira mundidi luyi lulala era muno muyinza okuba mulimu abantu batono ino bensonkaku ninkoba nti iwe nkwiti aye nga imwe mundidi oluusi niyinza okuba mbabitaku either muli masano gaimwe ate oluusi ni mubizibu nakwagana ewe nkwagaana aye nga nzira yentandikira kukola ki okuyamba. So nebaza Ahmed amazima obwera ndini Sadamu ono eganda omwana ono nga antayire musuula empyaka yembaire maze ibanga nga tijja experiencingaku aye mbwine ebintu bingi byendidi byetusobola okutapinga okutuuka twena yetukola ki yetujja. So mbeebaza mu field zaimwe mwena demulimu okubona nti ekibatwaire mu kyakunoonya to survive, kyakunoonya kwekulankulanya, kyakunoonya kwetoola mu bwavu, kyakunoonya okwetoola agazibu aye nga wali mu kwetoola awazibu mukutoola ku muntu esente aye nga todimanaze.
mwene yagema esente yabikuwa yagolola mwisanuli ebizibu abimaniranga eyo ati enatoire gano ndifuuye gale aye nga mwene abikuwaire olw'eisanu kuba omusanuyisa sekyo mbebaza aye ng'omuzaire nteeka okubakobera ekigambo kirala okusingira erala ntera okukibona ku basambi b'omupiira. Asambi b'omupiira bw'abanga star tamananga ido tajja kusamba ki? Tajja kusamba mupiira. Era kyeva mubona muleke bale gana amaini agandi nisinze kugagemera gano soikiriza nkweterera Ahmed abakulembeze abali wano bakulembeze banange sebo kansala ba kansala chairperson w'abavuka ba promoter mwena n'indugu wange onkoleyo mukwa wakantu ka muketa kyako akapera baba wange maragandeka zendi wana logo era mbutuufulifa abakulira mupaka nabaire nsoma ekitabo kya leti Dr. Kazungu ekyasomye kyeyandise from zero kyandagira erala abantu ab'emyaka egy'einuma bye babiseemu n'ab'essaawa zino bye balikola ki bye bali kubitamu. Ndakuba okusiima mutabani wange Ahmed nterayo n'ocommunicatinga naye yankobera byaba ali kwenda namwiramu yambuuza kire namwiramu yankobera kyali kwenda okola namukobera kituufu obabbe so mubamu ku bavubuka abaneegayire ino okuneebuuzaaku n'okutambula nabo ali amanga them era okwebaza okuba n'ebirowoozo ebisobola okugayita ku iwanga niyinza okuba nga osobola okunkozesa ekyo kyoba okoze eki kyoba oyenze. Ndakubeebaza olw'omukwano gwe mwidya okulaga munaimwe era mwidda kunsonyiira bwe mbaire nti awo ababaire tibeemereire ndinza okuba nkozesaamu olulimi oluzito aye mbaire ndikwenda musituke oba oli awo muyinza okuba zeena niyinza okutandikira awo omukwano gwerina gona Ahmed kuba tube twaganana mu ngira mundidi lwi lulala era muno muyinza okuba mulimu abantu batono ino bensonkaku ninkoba nti iwe nkwiti aye nga imwe mundidi oluusi niyinza okuba mbabitaku either muli masano gaimwe ate oluusi ne mu bizibu nakwagana enkwagaana aye nga nzira yentandiikira kukola ki okuyamba. So neebaza Ahmed amazima obwera ndini Sadamu ono omwana ono nga antaire musuula empyaka yembaire maze ibanga nga tijja experiencingaku aye mbwine ebintu bingi byendidi byetusobola okutapinga okutuuka twena yetukola ki yetujja. So mbeebaza mu field donna de mulimu okubona nti ekibatwaire mu kyakunoonya to survive, kyakunoonya kwekulankulanya, kyakunoonya kwetoola mu bwavu, kyakunoonya okwetoola agazibu aye nga wali mu kwetoola awazibu okutoola ku muntu esente aye nga todimanaze. Mwene yagema esente yabikuwa
yagolola mwisano lye ebizibu abimaniranga eyo ati benatwere gano ndifuuye gale aye nga mwena abikuwaire olw'eisano kuba omusano isano sekyo mbebaza aye ng'omuzaire nteeka okubakobera ekigambo kirala okusingira erala ntera okukibona ku basambi b'omupiira. Abasambi b'omupiira bw'abanga star tamananga ido tajja kusamba ki mupiira, tajja kusamba mupiira. Era kyeva mubona muleke bale abatumalira ebiseera ku TV nti esente dibaddiira ku aye abaamu n'abasinga bungi nti akasente olw'okuba kaba katono ate yakakozesanga bw'ayenda oluvannyuma tabaakuna kantu kaatereeka ennyuma. So mbasaba nti mwege okusevinga, mwege okusevinga because buli lwogeera okuyisa omuuka otikapa oba oligula. So olw'okuba oli kukula